Right, lalelani la ne. No, listen. Bantu besilisa, vulana amadlebe. I'm not happy, angijabulanga ngani. I'm not happy. Ne, angijabulanga ngani. Right. Ngale kuma bathrooms wena, male bathrooms, kuma urinals. Ngiyatshelwa umuntu oklinayo ngale. Xola amashishi kuma urinals. Why? Amashishi, why ningashifi? Why nenza kanjani? And yini? Kusuka kwenze njani, bantu besilisa, uma ngabe amashishi azoxothuka? Ayaxothuka or yini, niyazidonsa, nenze njani? Nenza umathanda. And that's rubbish. Ningenzela udoti la emtholampilo. Ningenzela udoti. Angizwani nodoti. Don't. Suka kwenze njani, bantu besilisa? Khulumani. Suka kwenze njani? Amashishi azoxothuka. Agcwele athini? Ngale kuma urinals. Athini? So don't. Nenza izinto ezisnacks nibadala. Sis. Don't.